Pan fydd rhywun yn gyrru gar i fyny'r rhyw i gyfeiriad y castell yn Dinbych, fe allai'r geiriau hyn ddod i'w feddwl. I ble rhaid i fab y ffoedigaeth ath gar y saloon yn hymian ar yr rhyw a llydded yn dylyged. Mae llawer un wedi cael ei gyffroi gan y geiriau hynny, geiriau agoriadol y gerdd Cwm Tawelwch. A mae'r sawl ysgrifennodd y gerdd honno ynghyd â llawer i gerdd nodedig arall yn byw yn y dref hon, y bardd a'r newyddiadurwr Gwilym Jones. Ym mis Mawrth 1939, fe ffarweliodd Gwilym Jones a dinas Lerpwl a dod nôl i Gymru. Nid i Sir Gaernarfon, ond i Sir Dinbych ac i dref y sir. Ar hyn a'i denodd yno oedd ei gyfeillgarwch a Kate Roberts a'i gŵr Morris Williams. Roedden nhw wedi buddsoddi i holl enillion ariannol yng Ngwasg G, ac roedden nhw'n chwilio am olygydd papur newydd. Ar y Morris oedd yn ddoi dimau yn helpu ni, mae gynnon ni bapur Saesneg mo, North Wales Times, a'r Fanner. Gei di fod yn olygydd North Wales Times, a wrach oedd i help ach efo'r Fanner. A 5 pint rwsos oedd y cyflog son. Ond o'n i'n gwybod nag oedd Morris na Kate hi'n gwneud elw o'r Fanner fawr ddim de. Ond o'ch chi'n medru byw, just byw arno. Erbyn hyn, mae'n anodd meddwl am y Fanner, yr hen Fanner felly, heb feddwl am Gwilym Jones. Bu'n golygu'r papur hwnnw am gyfnod hir iawn, ac yn ddiame fe adawodd i stamp ar y papur. Ac bod y Fanner wedi newid bellach, mae diddordeb Gwilym ynddo wedi parhau. Mae wedi bod yn frwydr fawr i gadw'r Fanner yn ddiw, cyn i gyngor y celfyddydau ydy i'r adwy. A rhai o'r bobl ar y aberthyn llawer iawn drosti oedd y diweddar Hugh T. Edwards, Dr. H.C. Edwards, a ddo yn ddwfn i'w boced i'w helpu mewn argyfwng mawr ar y ddynadeg. A wedyn mae'r cyfeillion yng Ngwasg y Sir y Bala sy'n ei chyhoeddi heddiw Gwyn ac Eifion Ifans, a'i tad nhw o'i blaen nhw. Mae'r rheina wedi dod yn ffrindiau ardderchog ac wedi colli arian mawr iawn i'w chadw'n ddiw o gariad at yr hen bapur ac am ei bod nhw'n meddwl bod yna neges gan y Fanner i Gymru heddiw. Mae wedi cael cyfnod llewyrchus iawn ers penarth i'r Bala o dan ei gofalaeth nhw. A heddiw mae wedi cael ei throi yn gylchgrawn grynnus a mae yna bryder ynghylch ei pharhad hi, ond dwi'n meddwl y bydd hi yn dod trwy'r argyfwng yma eto. Ar wahân i'r Fanner, fe fu Dyffryn Clwyd yn bwysig iddo hefyd, fel y dengys y gan hon a genir gan Leah Owen. Yn Dyffryn Clwyd rwy'n byw, eden werdd Prydain yw, mor lan ei lun yw Nyffryn i, mae ôl y garddwr mawr ar glai Cymreig ei lawr, a'i afoni fydd Clwyd pan fydd o'n llong ei llun. Yn Dyffryn Clwyd mae gwig, las ei bron, lwys ei brig, lle can y gog ei ffrolog ffraith, mor fwy neu wanwyn o brydhau ar fryniau'r fro. Pan y ddons ar wyn, a phan fo'r llwyn yn wyn fel llaeth. I lendid Dyffryn Clwyd daw'r haf gyda'i rwyd, a hael y nef a lawen ha, a heddiw lliw y llwyn yw mil'r hydref mwyn, ar y ddau ar fyw a rydd hoen diw i ddyn a da. Yn Dyffryn Clwyd mae'r hun yn bywhau ym mhob hun, ond byr a brau yw dyddiau dyn, rhyw ddydd o'i ddoli ddef yn drwm yr afid dref, a'i fron fydd yn o benydd braf im holaf hyn.
Wrth edrych yn ôl a chofio'r hyn a fi, mae Mwynhau'r yn sicr iawn i feddwl ynglyn â'r hyn a fi'n bwysig iddo ar hyd y daith. Y peth mawr, darganfyddiad mawr yn y mywyd ydy, mae cyfeillgarwch ydy peth gorau sy'n bod. Y tu allan i briodas a phob peth felly te, cael cyfeillion a bod yn glos iawn atyn nhw. Fel dwedodd Mwynhau'r, os oes rhywun yn dy garu, paid â dweud y fod yn dlawd.